Hi, welcome back to my channel, Naga Amos. Now I'm going to Assam to take to my family members and see you there. And I'm planning to start my family vlog from this month onward. So you please watch and you please subscribe. And this is, hey, Joshua, I call as Jerusalem. हेलो, अभी फ्लाइट को रोक रहा है। मैं असम जा रहा। We are about to go. Now, going to Assam to meet to my family. And now I'm enjoying in this thing. So watch till the end. You will see a good videos coming up. Lots of sound. Chungu flight wanglu tara, namai. Jikring mamai, bangsu mai, good morning. Ase airport hai, Terminal 2, New Delhi. Hai dei gu ba, Air India, Air India jima. Hai go airline. Tangte. Engine bong. Kamdai. Aeroplane bong de chung de. Na tuang lo tara bua. Kam bam dai. Siga chabang mai khai kring bam mai. Ai, engine engine bo. Sai sai ga tuang time ra wi bo. Ai, flight number 4. Airbus bo. A320. Here I go. Going to Assam. Kon tan mo ye. Window se phuilo jibo. Well, sometimes Airbus lunggu tam ne, Air Fast Airline ga paise. Agu seat number se 22B. Patwang lo ja. Guwahati kiu sunai. Guwahati kiu lo ja kinam da tao sune. Silas. Guwahati pahunch gaya. हाँ। मैं cab book करके आ रहा हूँ। हाँ, चलो। Haise Guwahati airport e. Iniu nam bailu nam camera. Pa Mercy Grace paniu da daora tasune. Pa airport wang tamne. Airport khara ngao ba. Agu luggage. Agu bang bag sui ne, tad bamme. Poisa pasaibo. Airport ganiu tadpad sune. Agu trolley bag kalum ne. Waise airport ganiu tadpad lune cab book kamluna. Udalguri kahai wang sune. Chaluna Mercy Grace paniu da tao nga thin luna tang thiu. Nga tuhoi airport ganiu tadpad me. Airport ga tadlu, haiganiu, anao ki meng tamse at least 3 hours lu-e mo. Chiu traffic jam lu bam sira like 3.5 hours kum lu de. Siniu tuhoi tan meng tanglu, kim kim Mercy Grace khang mathiutu vlog kamrabo-e. Vlog kamluniu, Delhi langkem zang khangna kiu kem de ise. Siniu khang pathiu phui bamlo. Thai gasuniu family vlog kam hao rabo-e. Siniu khang mathiu comment pi khailo. Tichu sira wi ralo, sa ralo, comment pi khailo. Okay. Wa nao ki wangtang kene. Nao ki wangtang lu. Kim kim paniu, Mercy paniu, Grace paniu, papui paniu tu call kam zan zan. Kam zan zan. Wi ki se paka khat, wi paka khat sa, ning pulo. Ira ma. Paka khat, wi paka khat sa ja. At least 3 hours kumlo tara tawa, airport ganiu. Wi mengtang ra mengtang kene, minute. Wi se. 12 minute ronna ma. Mengtang ra. Tad bamme. Phui khailo. पहुंचने वाला है। 9 मिनट, 10 मिनट ऐसे देख रहा है। हाँ, आप अभी किधर है? चौका में। हाँ, आ रहा हूँ। ठीक है। Mengtang kene, mengtang kene. Speed. Tatron sum ha market down ro. Haise Bhutan di tad sui, Arunachal di tad sui, haipui se. Chaluniu. Hai halangkiniu Nagaland di tad sui. Chaluniu halangke zai siniu Jiribam di tad sui. Hai tuhoi Udalguri gu district ganiu. Udalguri train station ganiu, Manipur di wang di sui. Siramai ya update thiu khatne, agadi petrol pump bamme. Blockers, riders maidung wangga blocking ni kam sui. Bhutan border kum phui rang tele, kaleng tuma Arunachal. Phui kira damadam. Pakakhat sa, pakakhat wi. Sa jibra. Pazam poi poi da, ne haichiujiu. Haichiu pazam poi poi sabo. Chiudi mostly pazam ramai ra wi-e. Tasiu ramai no. Tasiu ramai poi. Mit nga tra ki su ne. Asara ki dong la. Haise Don Bosco School de. Haise khang tang kane. Siniu mai lo, mui ma. Kebuilan, kebuilan lam. Assam gu tamul thiu nai. Watang gu. Chunra bom tharbo. Chanui gu bom. Sidi buina. Interesting, interesting pak mo. Aga chami sun mo. Aba zan, sa zan, zan. अनामिका, आपका घर पहुंचने वाला है। Wangtang kene. Siga 3 minutes dung wangtang ne. 29 Mercy Grace ni dung ngam ji sune. Ram ne, Kim Kim, hi. Ali William. Hi. Oh, matan ma. Oh, matan ma. Papa आ गया। अभी मॉर्निंग, मॉर्निंग हो गया, मॉर्निंग, मॉर्निंग हो गया। ए? हाथों पकड़ो। ए?